Ассаламу гӀалайкум, ххириял магӀарулал. Ассаламу гӀалайкум, ахӀерти дарганти. Ассаламу гӀалайкум, аявлу къурдашлар. Салам, ххирасса Лакрал агьали. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматлу зи лезги халкь. Салам, хӀурматлусса Лакрал агьали, хъинну ххарира цӀуни цӀакӀулгу зущиякуна бакьин. Гьакьинусса передачали хъинну ваххарину зущиякӀул гьанчӀчӀи бура жула Лакрал миллатраву, хъинну чалишину жамаатирта, иширтаву гьурттушинна дуллалисса миллатрал кӀулши чантӀ увкусса Исмаил Алиев, жамаатран вакӀул хьунссар соцсетирдаву, хъинну чалисса блогерширий. ЧӀавусса иширтаву ххяла гьурттуну ур бусанссар цала. Исмаил, ина хъинну тарихрах ишкьи хьусса инсан изара ттуна, Фейсбукраву хьунну, цайми соцсетирдаву хьунду тарихрая, хъинну чӀарусса буккин гьасса, гъира багьансса задру чичлай ура. Амма язи бувгьуну бур гьакиннал пиша. Цукун кӀитачӀлай ура мекӀирагу даву ина. Ассаламу гӀалайкум, ххирасса Лакрал жамаат. Хъинну ххуйсса суал буний тӀайлара, Зулайхат. Чансса ттуйту бусина цукун гъира багьссарив минами тарихрах ва жулба миллатрал тарихрах, гӀурус мазарай чина ва общественный наукардах, ва гъумук дуклай кӀайсса жула гъумучаял цӀа дурксса школа бур кӀикку ккалай, хъинну ххуйсса учительтаргу бикӀайва, тур историял учительтар бикӀайва ххуйсса, кӀиккаба школали ва гъира бикӀайва тарихрах, ага цукунну, ну, букун иш багьну духтур хьула, къурталба вагьан жули, жула институт, мединститут, ших ххуйну къурталгу бувну, тих Москвалигу ссу ял чансса дуклай, тих зи шанна шинду духтурну. Шанна шин зи духтурну. Олимпиадалингу лавгун тиккугу духтурну ссу ва жула Сочилисса олимпиада улчӀумал. Тихгу гьурттушайсса вай дуцир жула общественный проектирдах, тихсса молодёжный организациярду, Дагъустанна организациярду гьурттушайсса хъинну гъира бикӀайва. Ва жулба лекь бакъа хъама бютсса тарих чинну, Дагъустаннал тарих чинну, хасну ва Лакрал тарих чансса жумма ккалли бакъа хъама бютун лючӀун бур. Жумма лакрангу гӀяркинну бакъаму, чӀявусса чинну национализмардугу хьуну махъра-махъ, му искажать буллай, провокационныйрсса историярул материалрул дур цӀана гьазхъанай. Мунияту ттума хъинну гъира багьну ва тӀайлашиву дацӀандан ччай, жулба тарих гьаз бувну и тарихтӀа уже, тарих лавхьуну бур. 60, 60-ку, 70-ку шиннардийва, тиха Санкт-Петербургриту учёныйтал бувкӀуну, лавхьуну, чуьйчуну бур луттирдай уже. Ми луттирду, ми бур научный луттирду. А халкьунна чӀансса история чинну ва жула школьный учебникрул историялул, университетиртайсса историярда икку цаму куццуй буклай бур ми тарихрал ми статьярду, и му хъинну къабучӀисса зат хъанай бур. Яла цамугу иш, ина вилба шяраваллийту чичлай хьурча, вилба так вилва миллатрайту чичлай хьурча спонсортаргу ляккъай. А ина чичларча, ва Дагъустаннайту, масалдаран Шамхаллугъ хъанай дур датти. Гъази гъумучаял Шамхаллугъ чинну букунсса хӀукумат диркӀун дур ва жулба гъумук столицагу бивхьуну, вайми чинну, вайми миллатирттал, вай вилаятругу, как бы, подчинениелу бивкӀсса мукунсса хӀукумат диркӀун дур. ЧӀявминнан бур муца, цалба чулухъуми кьукьяла хӀукумат чӀалай, лак жулба ялу бивкӀссар тӀиса хӀукумат кьукьяла хӀукуматсса за бур чӀалай. Мукун къабивкӀсса. Му дур чинну гӀурус мазарай чиннача наднациональное государство Шамхаллугъ. ХӀукуматрал ттарцӀну хъанай дур закон, га закондали чинав лак бикӀу, ярусса бикӀу, дарги бикӀу вайми, чинав гӀярхӀялну бивкӀун бур. Му за бур цӀана халкь лягӀлен бакъа хъанай, жу къаппат чиниччайссуй чинну, жу багь вольныйсса буссуй юртӀи, гьай. И ва советский, ва гӀурусна паччахӀлугъралгу ялаба, чиннуча, жуба гӀуруснан бувхъувку минналгу, чансса му момент ла бютсаку макъа, чиннуча вайми, вай миллатру бачӀав дуну дур там, самосознание, национальное самосознание вай миллатсса гьасс хьундур, а валла жула лайкранбу наоборот дур лайхьуну. Жула лайккунма вай миллатирттан хӀалабурхун, бившун лавксса, михутихун лавксса миллат, наверное, ва Дагъусттанай бакъара. Даже шарбаллур дур, цирда шарбаллур дур, лайккундиксса цӀана цайму мас лавсунутти, лезгиял мас лавсун. ЦӀана чина даже шинкӀуй къаччан къабикӀантӀира, бусса куццуйтӀира дур мухун шарбаллур, масадаран, ШаднитӀисса дур, Дахадаевский, да, район? Да. Лайкрал мас бур миннал, амма лайкращал гьурттухун миннал цукун чӀавусса желание дакъара. Дакъар. Мина вай ва Гъазимучал фондращал гумалай, цалчин мина ми основать дулай ми футбольный турнир ду, Кубок Лаки бавхьунссар, да. ЧӀивисса турнирдан ччай муний тударду список шарбаллардал чивчун пропаганда дуну, циннар дуссара ва лайкрал ва Кулинский райондалисса дакъа-дакъа вайми районнайсса, Акушинский, Чародинский, Рутульский, вайми личӀи-личӀисса районнайсса командар, шарбаллава командар дурартӀун дуварду мукун куннасса национальный. Халкь куннанку бувчӀин шурур, ккаккан шурур. Мукунсса турнирда. Амма мица цабай даже гьурттугма къавхьуннай. Мукун. Ялай бусин ва тарихрайту бусларча, ва укунсса хъинну ххуйсса цӀана бур учёныйтал чинну, да? Историктал бур, тарихчитал, да, вайннал бур чуйчуну ванва 202 кушинал, кӀасу хаммурта. 212 кушинал бур, укунсса луйта бавкьуну. Эпоха Сурхайхана Первого гӀурус мазрайсса лу бур ва. Хъинну ххуйсса лу бур тӀайлан бусан. Жулба лайкрал тарих тӀайлан бусан цӀана хъинну хьхьичӀумай хьунни, хъинну ва жулба гьасс хьунни вай жагьилталгу, вай творческий интеллигенциягу, хъинну лайхлай бай бивхьуну, жула мургу издать дана аркинни тӀи, чӀявусса хъинну уттинини, масадаран, 70 кусца шиннарди Сурхайхан предатель тӀи чишлай байца цавай цӀарду къатӀунна. Цавай историктал. Сурхайханнал Дагъусттан бувхуссар, укунсса цавай бикӀах исказить бусса ментур. Яла вайннангу туну, жулба историктурангу музахъа ххуй бивзуну. Хъама бивца документур гьасс буллай, архивирттан бухлай, ва куццуй материал дартӀуну. Не предатель, а герой. Сурхайханнал цалай гӀормалай буссай статус. Шамхаллугъ лиркьумахъ, Шамхаллугъ лиркьумахъ, личӀи-личӀисса мукунсса независимыйсса ханствар духьумахъ. Ванал кунма, хъунмасса положение цайгу ханнал бакъассай. Цалай гӀормалай ванал титул дуссай, Османский империялу ванан дуллусса титул. Паша. Великий хан Кубы и Дагестана. АрхӀанну крымский ханлаша, архӀансса великий хан Шимахи и Дагестана чини, Шимахи и Дагестана. Шимаха хъанайссар бачӀи Азербайджангу, Дагъусттангу, нал хъунама, хъуна гьасс гӀурлай кусар ва. Яла туну вай кӀулхьунссар укума ва Ираннал Надир шагьлущалсса дяве, ва ванащалсса дяве, шил кӀуйнащалсса дяве бакъай, только Сурхайханлущалсса дяве бия. Ванал гьасс буллай вай миллатру, гьасс буллай, ванал арсурурал гьасс буллай. Ну, чӀярусса материал ду тӀайлан бусан, кутӀану цӀана бусин къахьунссар. Жулба историктал бур Зураб Гаджиев, Ильяс Каяев, Курбанов Ахмед, хъинну ххуйсса историктал бур, вайгу гьасс буллайсса спонсортура хьунгу цӀулушуй дулну тӀивра, вайна миннал гьасс буллай, жулба тарих, ва жула ва Дагъусттаннал тарих чинна, личӀи бакъавуссар Гъази-Гъумучаял, лайкрал ханство такӀуй къалчайсса, ва цӀана тучӀа дур перепись даже населения ва гӀуруснал хӀукуматрал дурсса 1476 кушинал перепись дур. Муний бур шалай кӀай Гъази-ГъумучӀи тӀи. КӀа шала лайкрал, кӀа билай чину Гъази-ГъумучӀи тӀи бур. Жулба Дагъусттаннал тарих хъанай бур, Дагъусттаннал тарихлассарча шалбагу Дагъусттаннал, личӀисса лайкрал, яруссаннал лезгиял къачинна, жулба Дагъусттаннал тарихгу, Гъази-ГъумучӀиял тарихгу, цасса тарих хъанай бур. Цанчирча вай уттининигу чишлай бай ми жулба тарихчитал, историктал, цӀа дурксса историктал, жулба гӀуруснан бухханнийсса луттирдайгу бур чуйчун ва ГъазигъумучӀи. Лакрал тарих Дагъусттаннал тарихрай якъа буцайсса бур да. Цанчирча микку гьармигу буртӀи, цӀана бур тучӀалу история гидатӀла тийчӀучсару бур. Мукун, цайми-цайминналгу миккугу бур ми чичлай, ГъазигъумучӀату жучӀан бувкӀуну, жун дин лахьхьин дуну, жучӀа хъунимиталну бивкӀун буртӀи шамхалтурал тухумраясса инсантал. Шамхалтурал тухумраяссади, мунаму шамхалтурал тухумрая амиртал кунма. ГӀурус мазрай чиннача официальные носители государственной власти. Минна тухумрайту бувкӀуну, та гидатӀлун. Цайми-цаймигу ми жамаатирттайн гӀандив, михун-тихун лавгун, тих бикӀайсса бувкӀун бур. Мунаму низам рахъ буругулай, низам щеллу дайсса масалда рахъ буругулай, мукун лагайсса бувкӀун бур Гъазимкъулчиял Шамхалтурал тухумрайсса инсантал. Ну миял ми тиккалил тай инсанту рахъа лавхьхьуну, тайннав хӀала бувхьхьуну да. Тиккубасса тиккалил аристократ яшайсса бувкӀун бур. Мукунма. Яла инсантурал национальное сознание къадиркӀун дур да. Лавгун тикку, ва даже ва цӀанасса махсса пуртту гумали, ва Сурхай ханнал чӀумал гумали, ва нащал бивкӀсса инсантал цайгу къарчишлай, ва шиккасса даже ва историктал бур, ва миллатрал юксса тата миллат. Цайнналагу чувчун бакъар нава миллатрал инсан явтӀи. Да? Сурхай ханур амир, ванал хъирив най бур уже. Дагъустан ца миллатуну бивкӀун. Да, ца миллатуну чину, да. Мазру бухьунсса, ну миннал нава миллатрал инсан тӀисса, мукунсса кӀанаб къалакъа бивкӀун бур. Документру гӀараб мазрай, фарси мазрай, гъагъал къатӀутӀав хъумурчӀин гӀараб мазгу, тюрк мазгу ишлябайсса бивкӀун бур. ЦӀана чагъарду бур, официальныйсса чагъарду бур чувчусса, гӀараб мазрай чувчусса, жамаатирттачӀан. Гьарца жамаатрай ххуя, ацӀа, кьуя, зуя икӀу гӀалимтал бикӀайсса бивкӀун бур, маз кӀулссагу, чичингу кӀулссагу, буккингу кӀулссагу, чину, минначӀансса чагъарду, миннал яла вайми халкьунни дана баян байсса бивкӀун бур. Гьарца хьусса дяъви, даннайсса цукунсса дану ххуйсса да, мукуццу, куннайку баяр буллай, куннайхку связь дурхьуну чину мукуццу яшайсса бивкӀун бур. Чансса халкьуннан бигьану, Шамхаллугъ, жулба Шамхаллугъ дур цӀана жу лавгуру экспедициярдай, историктуращал экспедициярдай лавгуру. ЦӀана чансса Гъазигъумучиял фондрайту личӀину проект дур, фонд «Наследие» тӀисса, жу республиканский проект дур мухъани. Мунил в рамках этого «Наследия» жу лавгулу кӀикӀун Кулинский райондалил лавгуру. 500 хьхьичӀ дур, суратругу дур, 500 хьхьичӀ хъуннасса Шамхалтурал гьатталалу. Шамхалтурал хьхьичӀба гьарма чину вай тухумрттайсса инсантурал цалба печать чину да, штандарт чай цӀана вайннал, штандарт шамхальства. Особый знак гьарца цала гьавдай дусса. Мукунсса гьаврду дур лахълай, хун захру дур мукунсса гьаврду лахълай. Ми бур цӀан тушал бяс булай, ми гьайгу-дайгу ярусса. Ну, къадишайсса диркӀсса цамунал, цаму тухумрал, цаму кулпатрал лишан цала гьавли, шилкӀух къадишайсса диркӀсса. Тем более кӀулсса гӀалимчунал гьаттай. Хун захру дур лахълай, лезгиял тих дур чӀярусса, ших дур Дахадаевский, Кайтагский районнай дур. Миннал жулба шамхальство хъанай дур азалли, ну, рахтулку шиннардин мучӀумаллин Гъазигъумух диркӀун дур, Гъазигъумучайну. Яла ми шилунмай вай, Иван Грозныйру гӀяралнащал шикку шулай, шилунмай бизлай вай, къаннаймай бизлай хъумурчӀин шилу гьандуллай бивкӀун бур. Тарков чину, Казанище, Буйнакъ тӀисса вай шагьрурдай. Венвай шагьрурдай бивкӀун бур хъумурчӀин гьандуллай, яла шамхальство лиркьун дур. ЦӀана жу Тарковгу лавгуру кӀеннал гьаврду ххалдан. Азалли ару ттур шулку шиннардисса гьаврду дакъа, яла цайми гьаврду да мукунсса хьуна дакьлай дакъара икку. Чинал махсса гьаврду дур, цӀана жу Паннаялу тӀисса кӀанай, цӀана находка дар дур, даже инишиялгу 500-гу данив ца кӀанай ца гьатталал ларкьунни, Паннаялу тӀисса кӀанай дур хъигӀинну хьхьичӀрас Шамхалтурал гьаврду. Мукуццу мунами проектирттах, мунаму история цачӀун буллай, Шамхаллугърал история цачӀун буллай. Муни хурт, мунами проектру бур дугӀан дуллай. Гьаксса ххуйсса даву дуллай уссура, барчаллагь, ИсмагӀил. Ина буслай навагуш гьавкьиравун багьлай, жулащала ихтилат ца Сурхай ханнайгуш Шамхаллугърайгу къагьан, ина дуллалисса давуртту хъинну чӀарур, учинчисса цира вил чичрурдах буруглайсса ци тӀир давусса, вил хъинну ххуйсса, мимма хасса журналистна ахат бур, ми луттир дайсса, ми ина вацӀана шикку бусласисса, иширттайн багьайсса вила пикри чичин са дакӀнин къабагьайру, жунгуччивай жула илчи газетращалгу, цӀусса цӀа жула газетрай дувккун, мукунсса авторталгу жучӀагу чан хьуну бур. Нава чичлай, на чичин кумаг буллан икӀара цайминнал. Чичайсса халкь хъинну чӀявусса бур, талантливыйсса халкь чӀявусса бур. Ми бур шаппа-шаби бивкӀун, обсуждать дуллай. На ми юра батӀлай миннал, ми чансса официальныйсса дуван миннал чичрурду, например, ца гӀурчӀу цӀана жагьилсса, хъинну грамотныйсса, му цӀана исторический факультетрин, магистратуралин кьамулуллай, мукун чичайсса творческий йисантал миннуха вазис специалистал гьарзасса бур. Ми куннащал кукӀул буллай, ми чичин буллай, Зулайха, масадаран, цаъни Хизри Ильясов лулгуя ЦӀубарзрайн, цачӀангу чи статьярду аьркинитӀи. Миккунсса статьярдугу ми цӀан щеллу буллай батӀлай буру. Вила мур пикри лия тӀиссирана? Вил пикри цаманал бусан къахьунссарха. Тушшана салдаран вил пикри ина бусан чисса кацуй бусан. МутӀайларда, мутӀайларда. Валуттирансса отзыв учинну, на бусанна ина ссахази уссуру, ци дуллай уссуру. А вил валуттирин багьайсса вил отзыв тушша вищакунма бусан къахьундиссар. Валла, чичинна, чичлай кӀара ва социальный сетирда учинну, Фейсбукра чичара ваттула пикрирду. Газетирттайгу чичин багьлай бихьурча чичинну, конечно. Чичлар чичива. Инава вуккса куццуй, Фейсбукра вуккарккунди, цакьнирагу уттигу суратру хъусрахьун, кӀамизитра чӀянгу ловгун бурузу, кӀиккун вихьлив кӀей Шамхал тура гьаттардичӀан, ца аьлимчунащал, Тимур Айтбиров. Тимур Айтбиров тӀисса профессор уссар, тарихрал, историял профессор. Ми аьрххирдаягу буси ци кунщал лухьур, расинули чӀури, ци пикрилили чӀуру. Жуму дурсия цалчи мур экспедиция му жул, жул ловксуй ЦӀийшав, Вихьлив, тиккуса Шамхал тура гьордугу чӀярусса расшифровать дувну, датировкарду хвал дувну. Жулба Шамхалтал, жун бувчӀуни ми гьордайн бувну, миккубур чӀярусса Шамхалтал, тани. Багъишла, бити ХӀясанкӀуруховлул апавилгу бусия таниба. Во, курахкушиндардиба чари Вихьлив Шамхал турал гьорду тӀисса статья. Ина буксари му статья? Къабуккуса, буккин натӀи буккин къовхьуни, ну, бувна муна му статьялиту. Мина ми гьордайн бувну, жун бучӀлай бур. Гьордайнти аьлимталгу кӀура баллай бур. Бури, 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 бури. Интерес хъанай бур. Му цазагу учиннача, муна му экспедицияли жул ловгру СунбатӀрив ловксую, Вихьлив, ЦӀийшав, Хъусрахьунгу ловкси, кӀа Хъусрахьдур, кӀа ЧӀирив, хъинну яла хьхьичӀ мур духьунссарун чичру, азалит дуршли хъайсса датӀа дакъари. Ну, кӀей чичрудал хатӀлин буругу ми экспертурал лувкуни, азалит дуршлисса мучӀумалсса чичрудур лувкуна. Ми чичрурдайн бувну, жун чӀалай бур, Вихьливсса особенно чичрурдайн. ЧӀярусса халкьбур тих ливтӀуну, Кабардав, Шамхалтал бикӀайсса бикӀун Кабардавун занай. Ва цала хӀукумат хъунна дуллай, так Кабардин-Балкъария чудур, Дагъустан чудур, Гъазигъумучи чудур чинна датти. Тихун занай, тих лютсса, тай лютӀми тикку буччайсса бикӀун бурча, вай гьаттардил чарту бишайсса бикӀун бур, кӀа цума чаравтсса ури, кӀикку цӀагу дирхьуну, укун. Да, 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 во. Мукунсса гьорду дур чӀяруми лакрал шарбаллардав. Хъун мурчӀи лакрал чӀа. Гьай, мукун занай буру, цӀана Гъазигъумукун занай бикӀру. Гъазигъумук жун интерес багьлайсса ци дур. Интерес, чӀярусса бяхӀсчал лушай миллетирттал историктуращал ми дахъасса, зучӀа дахъасса, зучӀа дуссия, жул мур миллетрачӀа гушсса власть дуссия тӀисса мукунсса, ца хӀяз ца хабар душайча. ХьхьичӀба къабиксса бяхӀсчал мах багьлай бур, да. ХьхьичӀба къабиксса бяхӀсчал цӀанабур багьлай, и муняту доказательствар дахъ луглай, документирду хвал буллай. Цакун лахъхъай, хатӀалай лахъхъай, чӀирттай чару бивхьуну чичрур дусса, хьхьичӀбасса чарту, ва совет заманнал чӀумал ми бур. ЧӀярусса кӀалабарзу бур, Шамхал тура кӀалабарзу гъовгъуну, му цува Лавров тӀисса учёный, мунал бур, тӀелмусан, кӀа гъумук памятник ума дишивана мунал. Му йисан увкӀуну. Жун ма лакрал ва жулба тарих хъан бивца чӀумал, Шамхал лугърайту хъан бивца чӀумал, шику. Тани та СССР-дану чӀумал, Шамхал ца Тарковская, имам Шамил ял цазахъ акӀулсси. Му увкӀуну, му йисан гъумукун увкӀуну, ляркьундур гьорду, Шамхал тура гьорду. БовтӀун гъумук кӀаклу буру гъумучи, да зу жикку историяли яхъанай буру, жу жикку хӀукумат диркӀундур дикӀеннах буслай. Шилу учёныйтал бовтӀун, шикку хъуни йисаччал, му ца тиха Питердайту уксса Лавров тӀисса учёныйнал гьаз бувсса тарцӀрим. Мунан кӀа КурчӀав ловгуну, КурчӀав йисантал шабикӀлайсса кӀанай, чару ляркьун бур, гьаттал чару Шамхал турал лишангу дусса. Жула инсантурал итталун бекӀу къабагьлай. Къабагьлай, да. Микку-тикку чӀирттай бивхьуну, микку-тикку цӀанана ургулайгу мали кӀей кьулларду бур, кӀей кьуллардал шичӀанттай бур бивхьун ми кӀалабарзуру. Му куццу зия бувну, лекьямурсса, мунаму лаврувлул дей дирхьуну, яла уже му лаврувлул гьазбурсса тарих, яла микка байбихьуну журба историкталгу гьазбуллай, гьазбуллай, цӀана махсса эцӀа кьура зуйра шинайчинну, хъинну гьазхьунни, хъинну хъунмасса ва лакрал самосознание чинну тукӀцӀуххирча, да, тулва пикри. Да, хъинну ва журба интеллигенция ва цукунчиве русифицировать хьуннурив чину, хъинну чӀявсса кӀуллай исантал, историктал бия, мине цӀана уьккуьну тӀунгучи ахъара, ну ми циппа лакруг матӀи бахъая. Жу граждане СССР тӀисса кумас. А яла муни цва националист ур къавчиншиврулгу, клановость дуллай ур къавчиншиврулгу, цал миллатрайту арх буцун ливхъуннай. Вай миллатрал ми циппа цалами хъапшап буллай, захъ къакӀул ми хьума къулгъира гьазбуллай, кунаку буллайни жула лак на тама, на Дагъустан чура, на Аьрасат чувтура тӀи мукунсса му позициялай бигуни. Неч хъане цва лакку чура учингумари. Мукунсса даражалай би. ТакӀани журба хъумасса къулгъур бухӀлайсса аьлимтал чину, институт археологии при СССР. ЦӀана къаччан къабикӀалаш да Рауф Мунчаев тӀи. Му экспедицияр дуллай Сириянун, Иракнун зани мунал би экспедицияр ду. Шиккубур Чохливур экспедицияр ду. Гуниблу диркӀундур экспедиция тӀел укклай. Мемит Гъумук царагу дакъар экспедиция. 11 раскопка дакъар Гъумук туну. 11. Хотя ва журба Дагъустаннал тарихрав чичлай буна, Гъази-Гъумучи, Шамхалу тӀимна, царагу чӀатӀа дирзун дакъар гагани. Хъинну обидныйсса забур мухъани. Ялагу уруглай ми доказательство халбуллай яла. КӀакӀани Гъумук диркӀундур водопроводная система, оьрус маза чинача шинал, шиннайсса водопроводная система, ни турбар дайсса, Гъа-Гъумуча лутту куртӀну гуьне, система пещер чину, исантал буххун занан шайсса система диркӀундур. Му жук цӀуххирча чӀявми цӀанави экспертал бун му доисламская даже дуртӀи. Ислам масал даран хъанай дур 70-е годы, 60-е годы шейх Абу Муслим букӀун, аьраб шиккун букӀун, хазарли хъан бун, ислам диркӀсса мучӀну хъанай дур. Мунин яр хьхьичӀ диркӀсса персидский система дуртӀи бур му экспертал. Тих ши Гъумучал тих кутӀру дуну, гиюх шинал нихруне, кьуллардан шин дукклай, тул чӀумалгумали цикӀив кьулла бикӀив зиц. Ва вай жулба буттахъал 1000 дахъул шинарди ядурсса система, цӀана махсса зуйра мукцӀалла шин ядур, леркьуну восстановить дан хъину захӀматну. КуртӀну дарага га цукундурсса вигма махӀатталсса иш бур. Га аьршар, кьунтух, букьух, пещерар дубунну, исантура шин дурцуну, елттуне дакъарча, вих дур, да аьршарар луттуне. Махсса чӀумалгу диркӀундур кӀик кутӀру гуьн исантал буххун дакьиндай система диркӀундурча, цӀана музур гьарза зиядуну ва махсса зуйра мукцӀалла шинай чину, да. Мукунсса барча бахъашуй дахну дур ва журба миллат. Ну, цӀана халкь гьаз хъанай бу, интерес бахӀлай бу. ЦӀана жуми водопроводный системарду восстановить дуллай. Гъумучал кӀиккубасса молодёжьралгу хъинну кумаг хъанай бур, хъинну кумаг бунни цӀана Абакар Акаеврул кӀиккубай хъанайсса, исанна жагьилтал бувтуну кутӀру дукклай, цакӀиба кӀанайн даже бевел вичӀуну, ну тигу царагу кутӀ лахъин къархьуну икку. Ми кутӀру лархъуну гуьн, исантал бувкьун, экспертурен уькуну. Мукунсса система, мунаму система духурчагумали, жушава бяхӀсру буллайсса вай митайминнал тарихчитурал кьацӀу лакьинссар ва мукунсса Кавказрай дакъар мукунсса система. Гъара ларчӀукун Гъумук. Отдельно диркӀундур шиннайсса, отдельно КӀичӀравасса шиннайсса, канализациянайсса система. Гъара ларчӀукун КӀичӀиртах шин къадачайсса диркӀундур. ЦӀана шагьрудайсса система сточных вод му диркӀундур икку 1000 дашинал. Аьвзал заманайра му система диркӀундур икку, да. ЦӀанагу ва мизит буллайни, мизитрал чӀару омывительный комплекс бунни, цӀусса кӀа буллайни гилу дур, гилу лархъунни посудалул, гъархсса посудалул касакур мигу рартӀуну цӀана археологтуран хьундулун кӀиннугу экспертиза дуллай буру. Гъази-Гъумучал мизитравсса чичрур дуккалай буру. Тигу чӀярусса дансса давртуй дур, масаларан. ЧӀярусса давртуй дур. Да, ина акъасса кӀану бакъа, ина Гъази-Гъумучи фондрал иширттавухгу чалишну хӀала гьурттуну уя ларгсса шиналсса Кубок Лакиву, лаку кӀантӀу лигагу микӀира турнир ина вил сакин шиндайра хъинну ларайсса даражалай хьунди. Ина рахӀму цӀимилул иширттавухгу гьурттуну ура, чалахълай ура ина миннунсса чӀун. Цукун же лахълай ура, да, лахълай ура. Тула гъира буни исана шичин бурдан шайссар. Тулба хӀакиншуйгу дуллай ура, минну ханзунсса чӀунгу лахълай ура, тигу тӀайла масан дукранчай ура. Чансса ва Лезги тарихчи хьун чӀевру? Тарих. Яру журналист. Муна мукункуна мивассай ца Москвалу гьанчӀивссай цӀана дукнан. Но шиккуса проектру кьартлай яхъа. Шиккуса проектру как бы инсантал бувтӀуну дачин дуну. Вай къуртал данисса жу чӀавна цӀана цалубур Аликаевлул тарихрайсса, араб мазрайсса лубур ми бур, перевод бан бур. Ми перевод бун, издат бан бур. Ми цӀана жумма лакран аьркину бахъа хурча, ми шинкӀу аьркину бахъар. Журба лакрал тарих хъанай бушалагу Дагъусттаннал тарих. Му ва ца савай бикӀай журба лак тӀи куннун забор ду дихьлай, мукун дихьла му къатӀайлассар. Му цӀана утти гъаннагума Фейсбукру дирксия, тай гӀяшти ХудуцӀтӀисса Дахадаевский районнайсса шарабалла мизтиртай хӀакьинусса кьининингу бур чарту бивхьуну, хӀакьинусса кьининингу. ЗайтӀи чарту, вай журба ххаллал чарту чӀавми бур зияхьун, ми зияшай. А ми зайтӀи чарту яшай. Миннал чӀиртай бур бивхьуну, чичрурду дуну. Хъиннуццанисса находка ду, ми Тани Лавролугу суратришун луттурдай бур, хӀакьинусса кьинигу тай мизтиртай буссар, халбан чима лугун халбан шайссар. Тикку бур чуйчун шамхал увкӀуну, дин дирхьуну, налог укунсса дирхьунни, налог тукунсса дирхьунни, маслихӀят бунни, увкӀун шамхал, гӀяралунашал, мунал мукун ва мизит бунни, вайннал дин кьамул дуну тӀитӀи, мукунсса хъиннуццанисса чарту бур хӀакьинусса кьинигумала. Яла равнодушный чиннича миннучӀан баччи бахъашу му преступление хъанай дур цӀана. Ис тарих цивани инсантуран аьркинсса да, му сан аьркинсса зари тӀи бикӀай, чинал чикун чичлай бур мутӀи, му аьркинсса зари. Жува царивкӀунну бикӀан, жува чату буксса царив да, жува, масадаран, му немножко къахуйну хъанай, ну на Москвалу усса чӀумал 2002 кучина, мини ми национальный хъинну острый вопрос шива, хъинну. Жунма дикӀартал тӀиссаксса, мукунссагумали, политикталгумали тӀисса буккайва. Му бахъашу ина доказать бансса даражала икӀан аьркинссара. На ванава буттахъал аьрсра тӀисса. Гьар ца хӀукуматал тарих цивани лахьайсса. Патриотизм гьаздан, школарда жуба цивани тарих лахьайсса. Патриотизм гьаздан, циппа царивкӀунну бикӀан, национальное самосознание дикӀан шуру инсантурал. Мунай тури тарих аьркинсса. Акун кадичун кьартлата му къатӀайласса зари хъинну. ЧӀалачӀиссаксса, Исмаил, вин вила ина язва дувгьусса даврияр тарих хьхьичӀунну чӀалай бур, тарихнал даврихун машгъул хьун чӀевну ккарайна. Тарих гуцирша, ну ттумма гъира бикӀай да, ттумма нава укун вай къуллугъчи хьунсса ттул такӀуй гъира хъа бикӀайва, тӀера санна хӀукуматир тӀадавригума цӀанагума чукӀузи яхъара. Къаххира ттун тӀера санва цӀанасса системали мукун къуллугъру къаххира, но ттулба ва интерес бикӀай, ва обществалухъ, ва халкьуннах, ва тарихрах, ва политикалухъ чинну да, мукун гъира бикӀай, му ттулба хобби кунасса хъанай дур, нава духтур унагу. ХӀакиннал даву кьаритан чӀевагу ахъару? ЧӀаритангу чӀей ахъара, хӀакиннал даву ххуйсса дав дур. Ну, вайннух ба творческий интерес вайннух бикӀай тӀера буса хъумурчӀин. Исмаил, на студентсса заманнай сайки 90-яххура шинал хьхьичӀ лакрал отделениелий дуклай бухьувкун, ттун багьлай бикӀайба, лак бусса кӀантай конференциярдай хьунду, шил бунугу луттирал презентациялий хьунду, гьуртту шибу дуллан. Тикку бикӀсса интеллигенция хӀакьинугу тайра тайла шинт дур, так хъунай хьусса тайндал кьукьягуман ххялтӀа дувккун чӀалай дур. Бахъар тайндал кӀану бугьансса жагьилтал мукунсса мероприятиярдай хьуна бакьлай. Дизу миллатрал кӀунши чанд хьусса гӀурчӀу Гъази-Гъумучи фондра вухку хӀала гьурттуну, ми проектдирда вухку хӀала гьурттуну бухьувкун, зугуччиба лакрал иширта вухку ми творческий интеллигенциялу вухку хӀала гьурттуну, ми давуртайгу. Театрда нуягу ят къабуцлай, чансса цӀана жагьилтал диндалул чулинбай баклай, театргу хъа аьркинссар, магьирлугъгу хъа аьркинссар тӀиссагу кӀантту бур. Театргу миллатрал магьирлугърал цахха ххара хӀалар, театрдануву уругаву ина ттун-ттумма, масалдаран, цуму спектакль ххалбулларчагу нава чӀалан бикӀара. Мугу тарих бур, мугу миллатрал газетгу, театргу, творчестволухун багьсса инсанталгу, национальный библиотекалуву чӀарусса давуртти шер миллатрин дагьайсса, микку жагьилтал лахълай бакъар, умуд бур хъунмасса вил гьарачатрайну ина ми жагьилтал лагма-лагам банссар тӀисса, мукун миллатрал кӀулши чанд куну, миллатрал иширтавухъ хӀала гьурттуну вишшаба бахъаймур буллай ухьувкун. Ина тӀайла, Разула, хъинну разира вещал, жагьилтал цӀана аммахъсса шиннарди, хъинну хӀалабухунни миллатрал иширттавх, на тиха Москвалай шихун уксса чӀумал, хӀалабухуну КПЦ лакку билаят исса дигева организация. Му цалчин хьуна Нуратдин Юсупов, тӀивур цӀан жагьил ссавур, цӀан 27 чӀуртташал читтурда администратор хьуну мунайту къуллугъ бувгьун. Мумна му организация дикӀева миллатрал. Яла миннашал гӀярхӀял жу цаллугун вечер, Лакский культурный вечер тӀи Москвалай дурсия. Му цалчин мукунсса дахъа дурсия Москвалай миксса лак такӀуй бутӀун бахъая. Лугуну тику бикӀева Амина тӀисса душ, Хъурхъиясса душ бикӀева. Танил гьану бивзуну сакин дуна Моллакия тӀисса организация тикусса лакрал студентал оьрчӀ бувутӀуну. Во, куран дуну, тику бутӀун мукунсса организация тани хьуна. Муна му пуртту хьуна, муна му организациягу. Ял чан-чанну тӀи цӀана Амина цуппагу арх бувцун чӀалайбур, мунил кӀантурду бухсабур тику Рашид Гасайниев тӀи, цайми-цайми хъинну ххуйсса оьрчӀубур. Хъинну ххуйсса оьрчӀубур, ми жула миллатрал маз лахьлай, та Москва чубур жу чубур да. Тих батӀлай, куннанку кӀул хъванай. На бивра тинда чӀан хъинну гъира буну шуруй бия тайгу, та гъира къалшар чичи багьаксса. Гьай. Бизар къахьурчи цала. Тикку хьуна Моллаки. Ял шиккугу дуссия, шиккугу Нуратдиннул маз лахьхьин буллайсса курсру. Цуппа жучӀабанияр тих ших жула инсантурал гъира лавайну бикӀе жучӀабанияр гумалай. Во. КӀал лаккуйна уссакс на кӀизуйра зи дачӀишинду. Ну, менталитет халкьунал, конечно, хъинну зия хьунду. КӀия лихъанчайбур цина. Па пикрибур кӀиба циппа личӀав, Аллагьнал циппа наказать бусса халкьунма. КӀа гъума куссар, къакӀули, наба ургарча да ва тулба деятельность укунсса михун гьан, шихун гьансса къадирксен. Ихьла гилек ашарагу хъанисена. ЦӀана гьарца условиядан хъанайду. Шин шардай дихьлайбур, гъилишуй дихьлайбур. Ца газ бахъар мугу буцинисар тӀисса хавардабур, му газ бухьурча икку яхъана ниъмат бур. Халкьуна бакӀурдуйбур, къалта советский заманай чӀумаллай шиннай духьунсса лихъан кӀия. Чансса аьрцу гъаттарайтту бавххуну, анвар хъиндарай къатташив лувцун шулуми лихъан. Шулу лихъан шулу буци дунани сари къакӀули туби. КӀи иштяхӀну яхъанан хъанайбур, интернет дур, дуниялущал связь дур, гьарца за дур. Конечно, дахъари. Оьрус, масала даран, тих Москвалай уни, москвичтал гьарца выходнойрдай, цала дачардин 2-3 сягӀатар лагайба гьарца выходнойрдай. Жупа цир, шикка гьанжилуту шабикӀун лаккуйн гьан 2 сягӀат вадачӀи. Лугун выходнойрдай кӀи гьалгу лугун махъуна ючӀангу мали хъанайбур. Ва арх сикӀна бахъар. На лагара, гьарца рижмарди цалкуна мукун кӀиншину, уйну, анванну лугун учӀара. Москвалайгу ца рижмардул дани лугун учӀара ва та лугсса зуруй кӀиллагу ма лугун укӀнуккара. Гьарца хӀусса иш мероприятие къакъаратамур бара, бухъави. Жула миллатрал дани ца ашшун кунба паргу куну, бат куну лугунни уссурвал хачалай ухъул, хъинну лакрал миллатрай дакӀа тӀисса бучӀантӀи мунул ялу, зузисса, яхӀлусса уссурвал бия аржан булуннуцан. ГьакӀину миллатрал лидершивдан кунасса, теннал кӀану бугьансса къаукканссар шантурша, мукътурша, шинал дани гуман уккави къакӀулди. Теннал даражалай бахъа хьурчагума цахъайва лакрал дарцӀхьунсса жагьилтура вуч уривинна чӀалачӀисса. Хачалаевхъал уссурвал, гьакӀину гумалина уруглай, ютубру лархъуни «Праздник ислама в Лакирив» гази кумухритӀисса видео да 3 сягӀатрайсса гъумук, та коммунистический эпохалай чину чан-чин муна букӀун кӀакӀана, гьарцаба не только Дагъустаннайту, гьарцшалба ва дуниялайту бутӀун гӀялимтал кӀа гъумукун, мусалманнара хъу, лакра интеллигенция, дин далул гӀялимтал бутӀун кӀа гъумук дуну деца хъуннас мероприятие. КӀа гъази гъумучиял цӀанабур кӀиккун букӀун реликвияр ду, ларсун букӀун шала Дагъустана каккан булайби 25 жула 1250 шин хъанай дуртӀи кӀанин каккан булайби. КӀа мизтру бикӀева склад буну, чинну хӀянтила шикӀруксаг маркуну бивхьуну склад буну, ванил-танил къайкъу дирчун кӀив. БукӀун миннал кӀи гьарза дуккан дуну кӀиве, икьил ирчун кӀиве, кӀаниту мизит буну, кӀа ххуй буну, тух цӀуххирча, ва лакрал цӀанасса, ва наба цӀана жусса, ва жагьилтурусса пассионарность да, ва лакри гӀятӀутӀу тунна тӀинамуса миннайту хьуна му заразиться хьуна миннайту. Миннал луттир дуккалай, миннах уруглай. Ваймуг жагьилтал мукун хьуссакуман, мукунна жуна къачӀаларчагума материальное, да. Ва духовныйсса ва самосознание миннал гьаздувссар чиннат духьва цӀуххир чана. Да, ми бия кьянкьасса, хьхьичӀунсса, хансса, аслансса уссурвал бия. Ми бия минналгу ххуйшуй дия, мишру шагьрурдей, шагьрурал халкьхьун массагу ма бахъа, миннал лаккумазгу кӀурсса, лакрал ва шярабаллавсса инсантал хъинну ххуйну кӀурсса, лаккумазгу кӀурсса уссурвал бия ми. Ми бия дакӀнив зунтталчалд. Шагьрулис жагьилтара ххуруглай. Мигу бур, конечно, историялу заинтересоваться хьуну, да. Ну сенну ва миллатрал хӀал ва миллатрал дух мина дурчӀай дахъар. Ми диндаллих чӀил бурнай заинтересоваться хьуну, да, чарангумал бивсса хъанай бур. Но му ва диндалул национальный хӀал кӀулну, да, масалан, вай кубак лакив дулайнигмали, ваттунма чӀалай бия, да, вай лакрал шалаварду, артувсса шалаваллурду, вай балкъар, вай те, цаллагу лакрал мероприятиялу хӀурту хъувхсса ми. Тунма чӀайлайнутӀи, кӀа лаккуйсса хӀал, кӀа инсантал чӀайлайнутӀи, микка му пикрирду хьуна, да, мукунсса идеярду, мукунсса пикрирду хьуншуйрул, всё равно ва жулба этнический культура хӀал кӀулсса икӀан аркинсса инсан. А лидер, муна му лидер хьунтӀисса мучансса на, ца лидер ушагъ му уязвимый ситуация. Ца лидер хьури уга ахъару яла каруйта даркьун цина ша бикӀав. Цинав бикӀан аркинсса лидер, команда дикӀан аркинсса. Цинав бикӀан аркинсса достойныйсса личность. Теннал заманнай кунба, лагма-лаган бан хьунсса. Хьунниссар, хьунниссар, цаннал, ванал, цӀана мукунсса чӀундур, цӀана хӀукумат, те 90-е годы, те хӀукумат ххерасса чӀумал, гьар ца миллатрал цаллаван мур, циппа, ца хунма циппа бивсса чӀундия, му пурттух бувккун бия Хачилавхъал уссурвал, хъинну ххуйну му функция, му, ми цӀана, масалан, тунма тӀинамсса къаххувза, ми лакрал бахъа-бахъа вайми миллатитталсса губурлайсса занихсса халкь бия ми. Вайми миллат, азербайджанналугу еруссаба лазги, миннахлу махлахълайсса. ГакӀанай чечен-началсса конфликт дуну гихунлугу геннахлу махтӀисса йис уссурвал бия ми. ЦӀана ва улица Котрава чинну, миннал цӀади зантӀи, мукунсса басчал багьунни, чичлай бур сайтирдей лакский лидердей. Яр му къатӀайласса махъри. Ва узконациональный дуллай миннал парама, лакран улица биз, цӀани улица биз бурдей. Ми бия вайминналсса республиканский хъанай бур, а ми лакран ми хъанай бур. Ми лакрал гьар цанналсса губия ми, гьар цаннал хӀурмат губур, уважение губур миннан. И ми лакрал бахъа-бахъасса губур, вайми миллатитталтал гу, Дагъустаннал лидерталлай ми. Не только лакрал, Дагъустаннал лидерталлай. Мукун тӀуна аркинссар. Бия, конечно, лакрал, ми лакрай цалчин гӀятлисса халкь бия, лак просто пуьххуьн, идейно пуьххуьн лугун бия, лак минналсса буллай бия ми. Минналсса булларчик, вайминналсса буллай бия ми. Мукунсса буклай бур, жагьилтал шуруй бур, шуруй бур цӀана. Буккансар тӀира, миннатугу цӀусса жулба лакрал элита чиннача, миннату хьунссар, духовная элита. Лидерталгу хьунссар, хъинну наценса къанну жулба лакрал хъинну уважение, хӀурмат бара, хъинну талантливыйсса гӀурчӀ гьарзасса бур, дакӀтӀирусса гӀурчӀ гьарза, щедрость дусса ба лакрал цукуни ва духрал тархъанш хӀукумат шуй дусса халкь бур жула вай. Ца каккананчивсса вакӀани Зураб Гаджиевлу картӀа гудур, вакӀани Шамхаллугърал картӀа ва Зураб Гаджиев тӀисса хъинну гушсса историк ур. Да. Жагьилсса кандидат наук. Цалла дурсса картӀа дур вакӀани Шамхаллугърал. Вагулар сун уксио. Календардан. Да. Муна му, минами хьхьичӀба ва тарихран тӀигузана бикӀлай, хьхьичӀба СССР-динул чӀумал, гьарма политикнан история кӀулну дикӀан аркинсса. Гьарманал история лахьхьисса. Гьар ца политиктал. Политикнан бахъагу. Историялул экзамен дакъасса факультет къабикӀай. Во, историялул экзамен дакъасса факультет къабикӀайсса. Минну цӀанасса политикта къуллугъ бухӀай инсантурал я история, я цаму дисциплина къакӀуни, тун къакӀуни, яла миннал цукун къуллугъчив шив дайссари. Это ми хъинну аркинсса социальные науки да. Мунайту хъинну хъуннасса внимание виннух дана аркинссар. Вай гьантрай цӀунил тӀийтӀунди лаку улкулул лига кӀилчинсса. Цукун дай дихьлай бургьайшину, ларгсса шинал хъинну ларайсса даражалай хьунди. Гьай, нава тӀайламусан лигагу, кубокгу нава хӀурттухсса, цӀана махсса шинарди мукун хӀурттухъани ахъар, миннал цӀана гӀуркунни как советчик, яла опыт мума ина уратӀи. Ххуйну най дур цӀана, най дур. Ххуйну най дур, хъинну ххуйсса гӀурчӀарал команда хьундур цӀана, оргкомитетти, ца инсан адуллайсса кӀану бахъари, хъинну профессиональный подходрайну, цукӀу чӀару овцагу малли ахъанма самоорганизоваться хьуну дуллайбур. Тани, конечно, му хъинну ци чаварш, цина МахӀатталбансса проект хьуна, шикӀу кубок, яла лига. Та Москвалий на кун предложить бехту мисан, давай Москвалий гуданну тӀи цукӀуйя къашайссар Москвалий. Лак чувбур, Москва чувбур, тикку лак батӀин шайссар виаш тӀи сакӀана бия. Ловгун, дартӀун, техту цина МахӀаттал хьун шяна худирзуна. Да, буниялу барча Аллагьрал лекьсса дава хьунди, миксса лакрал жагьилтал. ЦӀана му зарухъ хӀала бувхху моллакиягу, как бы вовлекать буну ми проектир. Тох танигу вовлекать банчивсуна цалчиннигу чансса къовхьуна миниш. ЦӀана хъинну вовлекать хьуну ми гӀурчӀубур, биялсса гӀурчӀу цачӀун хьуну. Довольно хъинну профессиональныйну, серьёзныйну зибур. Хъинну цӀадан просто махъру биял хъанай бакъартӀун. Хъинну ххуйсса гӀурчӀубур жува лакрал хӀаз хьуннай. Конечно, тигу бикӀяхха, гьарза гӀуккинибур чинтӀисса му, это уже, этот период уже прошёл. ЦӀана лаккучун масадаран СССР-дан чӀумал шиват юйнай, шикку ва жула Дагъусттаннай национальное квотирование дуллайсса чӀумал, лак укунма грамотныйсса бурча вай укун буххан къабитлай, ацӀа лаккучун оту ххюардай уккуца ца вухлевни. Вай миллатру кӀиварду шамарду буни, вай букьамул буллай, как бы вай просвещениедан аркинсса, вай махъу багьну буртӀи, вай хьхьичӀу май ххит буллай, жулба лак бивкӀуни, гӀурусунахъ шиват май пивхьун лаглай, тихба личӀлайгу мали бивкӀуни. Тихба личӀлай бай, тих дуклай, тинних бившун ловгун, муну му идейность дакъатӀи. Цикба царив къакӀунну. Пивхьун ловгуни, такуцу бившун ловгун. ЦӀан жувбур лак чан хьунтӀил. Ми гӀурчӀу чанну буллала бакъарча мибур пивхьун ловгуну. Чувбуссари ципа къакӀунну да, мукцу пивхьун лаглайбур. Ну, цӀана му этап тух цӀуххича ларгунни. ЦӀана уже дур самосознание, самосознание дикӀан аркинсса здоровый патриот, национализм му къаххуйсса зари. Ну, здоровое национальное самосознание му ххуйсса зари, му дикӀан аркинсса зари. Ти жула передачагу ахирданни диллай духу укун лакрал жагьилтуран ци чӀа учинна. ЧӀа учинна. Тарих лаклаки учинчи. Не только цахба цалчин жагьилтурах тух учинчимур чиваркӀми жагьилтал бакъары. Ва МухӀаммад Хачилаевлу записрах уругулай, тай лакрал чӀансса обращение халдулай, всё. Тагуйя мура обращение дуллай. Жулба лак цалчин зухба зува буругун бикӀи. Зува ца буссари укӀунну бикӀира. Жулба миллат хъамама битларди. Миллатрал достоинство хъамама битларди. Зу хъинну даражалул лавайсса буттахъал арсуру. Хъинну хъунмасса тарих бусса, хъинну хъунмасса зухба зува буругун бикӀи, жулба миллатралсса бугу буллай бикӀи, куннашарку связь дурхьун бикӀи, ванава цӀана футбольный проект барчи, ну футболданину дав къуртал хъанай дакъари. Миннуха ловхьсса чӀярусса цайми гьисантура талантругу личӀи-личӀисса дикӀи, миннуха ловхьсса цайми жагьилтал гьуртту хьунсса проектругу гьарза хьуннатӀи юра, дугудансса жула Гъазигъумчал фондур, ваймигу фондру дур. Мина минну хӀала бувххуну гьурттуну бикӀи, миллатралсса буллай бикӀи, зулба зулассагу буллай бикӀи. Муза цазаттигу учинчивра жулба туристический, гьашину тӀиламсса хъинну популярныйсса дай вай туристический проектру, маршруты. Тиха букӀлай бивкӀуни, гӀярасатнату букӀлай бивкӀуни, исантал лаглеб букӀлай бур, маршрутру бур, маршруткарду бур ми Министерство туризма тӀи дур, да. Миннал бур маршрутру составить буллай, Дагъусттаннай ци дуссарив, тарихрин хасса, Дагъусттаннал тарих лавай буллайсса, ци дуссарив миннал каккандайссар, ми маршрутру тех лагайссар. Цавагу маршрут жулбала Гъумукун биллай бакъари. Цавагу Балхъарагу мали биллай бакъари. Балхъар там, ми къачӀу дуллайссар тӀисса тӀарбунагу мали. Цуппа ца маршрут бакъар, я Хъусрахьун, Хъусрашигу хъинну тарих лавайсса шара бялури. Гъумукун биллай бакъар цавагу маршрут. Шиба туьнмай лаглай бур ЧиркӀай водохранилище дуну дур, СССР-данну чӀумал жуба шанай буна вайннал тиннал чӀярусса хӀукуматра вложениерудан дуну цала районнайн дур. Лагерьду бур вайми районни хъунийсса. Хуттур шахъу, рахтур шахъу гӀурчӀу разместить баншайсса. Спортсментар бур лаглай гостиницарда вайми районнай чину Хунзахрай утту бихьлай тренироваться хъана шира лаглай бивкӀуни. Жулба лакрай цаза дакъари. Цавагу гостиница бакъари. ЦӀана хъур-хъур, по-моему, буллай унуккар Миколаев къул. Но ми распиарить бансса, минусса бансса, гамсутӀил, кунна жулба лаккуйдун ми шарабаллардаяр гуж-гуж сакӀантур, кӀакӀани дур, ТурчӀайна зунтуду, Турциял шарабаллу, къарса Турциял шарабаллу. Ца чиннуба лакрал Мачу-Пикчу куннасса шарабаллу, зунту, кӀи, ххалул, ялу, чӀирту бувцса, мукун шарабаллу лаккуй бяла дури. Хъинну яхари бансса кӀантурду бяла бури. Минну лаглай бакъари, лаглай бур чихкӀуй-цикӀуй, цамана гӀайдан чайхъара, ну му чансса муза пересмотреть дандур миннал ми исторический маршрутру. Журба хъа-махъа битан, ва журба тарихгу гьаз хьунссар, вейминнангу кӀур хьунссар журба тарих. АкӀани цабагу Дербентлийсса мизкума кӀагъум, мизкумасса мизкума йи хьуну бахъари. Гьар ца мизитра лувдур, цӀанакӀи ларитун как-то ларкьундиркӀунди. Гуьйлун бувчӀунге подваллав бур бассейнну бусса комплексру бур, ми йисантар шинан бучӀан, омовениедан, дайсса, навгумана мяхӀяттар хьуна шину гуьйлун вучӀуну. Хъинну авадансса дур. Шикку буссар яла цамагу налавсану кӀун, кӀа баьрнил зуманив бикӀун бу Сурхай хан цалчи манал бувну мизит. Та заманнайхъ буругун хъинну агьамсса мизит бивкӀун бур, кӀива бассейн, кӀива гостиница, кӀа гъумчал базар бивкӀун бур хъумасса. КӀиккун буксса ми купецталчину, да? Савдажартал. Савдажартал. Ми бацӀайсса кӀану бивкӀун бур, савдажартал бацӀайсса кӀану бивкӀун бур, кӀа гъумчал баьрнил зуманив. ЦӀана кӀа мизит бе хъан битун луькьуну ва журба имамчину цӀана гьанжиллал мизитрал имам ур МухӀаммад Саламов, кӀа гъумук уни, мунал ми моментругу гьаз буллай, снимать дуллай, ва кӀани Руслан ур, фамилия хъамаратун Русланнал, Алишаев Руслан ва МухӀаммад Саламов сниматьру дуллай, кӀе ккантру буллай кӀе мизитру, кӀе мизитрал цалчинсса реставрация минал дартӀун, арцу дуну реставрация кӀа мизит ченсса лекъа кьайбунни магъигу ялудирхьун. ЦӀана буссар проект буну, кӀа мизит восстановить бансса. Ну, мунингу или хӀукуматрал грантласун, или журба бизнесменталчинну веннал хъинну ххуйсса проектру дур мукунсса. Ми восстановитьру дуллай, жучӀамма туристал привлекать дуллай, инвестициярду привлекать дуллай, район развивать дулланду. Халкь ликъа хъаланиссар, халкь кӀикку бацӀитӀи бацӀамма къашайссар кӀе. КӀеннан аьркинсса давурттуйгу, кӀеннан яхари хьунсса зданиярдугу дикӀан аьркинссар. Мукунсса памятник исторической, историялул памятникру дуни, вейми-тейми дуни, агентство по охране памятников истории тӀисса агентство дусса, мунил хъунамагу Руслан Гаджиев тӀи лаккучу, мунаща аьрхӀаллавгун кӀе гъумуксса памятникру цинар халдарду. Мунал кӀибасса кӀе йисантураща, имамтураща гъалгъа барду. Гьар ца реставрировать дуллайни, гьар любойсса исторический объект реставрировать дуллайни гӀяркинссар, веннащал согласовать дуну, цӀана чӀярусса памятникру включить данчай буру именно мунаму проектрун по защите, защитану. Му памятник зиядурсса йисан, масадана гъумук, кӀибах, мизит, хьхьичӀбасса колодец зиябухьурча укӀун, цӀана ва кӀани тухун удостоверение общественного инспектора дуллай, налавгун кӀа кӀани, вазав зиядун дурчирча укӀун. Чичинисса штраф, кӀиккувасса администраторнин. Масадана гъумук исторический памятник зиядурдуй, чичиниссар гъумучай администраторнин штраф. Чичиниссар мува куцӀи цайми-цайми шяраваллавсса администраторнин штраф. Минами завурттар хъирив бувккун елу бацӀанчай буру. Барчалла хъумасса, ИсмягӀил. Вумагу барчалла, Зулайхат. Вия бядул хъанангу манчи бакъар, вичӀиди култрангу хъинну гьавасрай вичӀидир хьуну бухьунсси, ана ба кумма тӀибур. Барчалла хъумасса, гьар цагу ина дуллали муни бу тӀайла бацӀубанну, вил пикрилул улттакътал чӀава хьунну. Умудбур, вилка бакьаврину, вилка ялул шиндарину, жулала крал жагьилтал газетралгу лагмалаган банссар, театрданулгу лагмалаган банссарди. Иншаллагь, хьунниссар гьарза. Му умудгу бихьилай бура навин. Буванду. Зунгу хъумасса барчалла, хӀурмат бусса вичӀиди култ, хъинну ачухсса ихтилат хьунни ИсмягӀил Алиевлущал, зунгу мюнпятсса хьунссар ва хьуна бакьав тӀибура, ялухӀланна цӀуцӀусса хьуна бакьаврдах. Мирза МугьаммадовНиттил аманат. На увусса чӀумал зун тӀал шяраву, бия тӀар бавтӀуну маччами гъамми. ХӀял бакъадун угу, чӀаранин угу, арсна яххарину дия тӀар пиштӀи. Арул ва шяращу шувшуссара тӀар, шяращал шинкуна марца хьувчатӀи. Къуллу бивхьуссар тӀаркӀан туву зунттул, зунттугсса авкьатсса цӀакьсса хьувчатӀи. Арул ва ранг бусса сурул куртлулгу лултту уцуссара на хъунаттаттал. Ца кьини дуккарча тула авладрин, арул ва балалун баруну икӀан. Тул зайифсса ччанну цӀуншун бувссар тӀар, халкьуннал даниву цӀубусса икӀан. ЧатӀуй дирхьуссар тӀар мюршисса кару, хъамаллурал хьхьичӀ чатӀ бишайсса икӀан. ЯтӀул му силкӀисса мучӀей бавхӀуну, ницӀал ккургулттуву харжан дирхьуну. ХьхьичӀва хьхьичӀ ттул зумув бишайни ккукку, хъабан дурунатӀар ттул ххиранину. НицӀ ккунмана цӀунугьан новил уьрму, талигьрал ба ччаврил мудан бувцӀуну. Вищалсса пардани мудан бачиннав, буттахал буллусса намусгу, яхӀгу. На жагьлав мард хьур чавилла халкьуннайн, загьруну лякъиннав нацӀусса ницӀгу. Лугьи хӀасрат хьуннав чаву талигьгу, вин гьалалхъа хьуннав на буллу ккукку. Харжан ккуна эйсса хьун нови ячу, тӀайла мур ябайсса, къалб мур кьукьайсса. Му сийккунма мардсса хьун новил аьмал, лугьи къалагайсса, сихъа бутӀайсса. Уьрмулул дулантайхънай ура утти, харжантӀул лугьисгу, ницӀгу дур дакӀни. Мардсса му сихханстар ттул вихшалагу, я мурчал, я гъарал гъавгьан къадайсса. Зун ттал ххялий ккуна цӀакьсагу хьура, арулва балалул хьхьичӀгу авцӀура. Бивхъюнан хьуссаксса хъин бала бував, бивхъюрвав гьалал бан буллусса ккукку. Харжан ккуна эйсса хьу сённину, тӀайла мур ябайсса, къалб мур кьукьайсса. Так харжан мур дия чаннан дунугу, къалбмуникърий щувкун зума дагьайсса. Ватантун ххирая на дурурччуссар, чаву хӀакьсса дия на ядуруссар, талигь мардсса бия къуллугъ бувуссар. Так къалб мур бат буван ттуща къувхьуссар. Нину, талей ивкӀра чи плах туращал, харачӀани хьуннив харжанталия, бакӀрангу къаккавксса ттун хъаливчӀунни, нину, вил ккуккулул накӀ гьалал дуллай. Балики къалбмунил на ухъ уварча, кӀала мучӀал хъисгу суруну хьурча, хиянат къабавча на вил хъанину, лажин гьалал бити буллусса ккукку.